Hello, nabonun jingkah pha. Tunia hi video chom beh khat vlog tabang thim khat ga bol u tin ajeh chu tua hi. Jan hi a chun keiho kho a bomb akilai doh atiuvin na. Chu kei jong hin kana het pha lou hin tua hi. Bomb chu hoilai pen a ana um ham ti chu amun a gache u tin, gakap le leu tin na. Ipi hile amun lhun tin le. Hoilai a kikoi a, hoilai a ipi ham ti ho chu khan bang kap doh doh in ti o. Ipi le amun lhun tin le, umna ho hin kap doh tin chu chu na ngah hon bo. Ipi le amun lhun tin le kap tang o, guys. Tuhin amun kalhung katan na, umdan hi lai, Centenary Gate lei kom noi la hi hin na. Bomb kikoina chu koi koi ham ahilou le koi ham vang chu akihe pon. Kikoina vang hi sot thim ta le kibom khon hi, hoi in kahe pha lou vang hin na. Tuhin amun in ga lhung tin ga veu to. Itabang ham hoilai lai chu iti ti koi ham ti chu ana veu to. Chi hi hin na. Lai pana hi lut ding. Lai pana lut ngai in na. Mun hi hoilai la hi de o, kaga hemo ta ve o. Hoilai hin na. Hoilai la iti ti kikoi a, hoilai la iti ham. Alai doh nau be hi um ni hin na. Lai doh nau hoilai la hoi diam. Hoilai de o. Lai ha, lai doh nau ho chu. Lai lai diam. Lai lai di ba ha. Lai khat nau hi. Kinang alai doh nau mun diong um pon na. Chulai la vang hi ding in tahsan um in. Hoilai chet hi vang chu kahe pon. Ai khat nau kahol le le hin na. Lai doh nau kahol le le hin. Alai doh nau kahol le le hin la kamu jou pon na hoilai pen a hi. Ipi ti ham lai neite be um le pha ding hi neite ga kidong le. Hoilai a pana iti ti lut uva, hoilai a iti koi ham ti chu. Amaho in neite hi um le. Kati na thuchin cha hi khe ding hin. In neite um lou ji hin. Kei hon kahol le ngin na. Kahol le ngin kamu deh pon. Hoilai ipi ti ham. Hoilai la hi ka de o. Hoilai la ipi lai a vang ho hi ham le. Tua chu in neite khun ga dong in hin na. Lei a chunga pe um pa cha khun koi he ti vin na. Ka ve ga kap tha kin un ti o. Nen ve sa tha un ti. Tu chun ka ga do le ka he tan na. Chi ve leu chun. La la. Lei chunga chi a vang ho hi na. Cha chunga hi ana koi dan hi vin. Koi khut ding hi dem vang hi na. A kikoina mun hi. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko lang na kikoi dan hin na. Keiho hin, imacha khet pha lou vang a he. Nasa mo mo nge chi. Lai he. Lei hi suhsetna dinga hi a, Meitei ten akoi jong maithei ahi chu. Boitil kipat til a Centenary Gate. Centenary Gate hon kihal a chun kikoi jong maithei na. Ga hethei dinga chu. Chilai hi in Leisang to Molingphai kikah Centenary lei noi a hi. Lai a hin kikoi hi. Lai tua khan kap doh na lai la chu kimu hin na. Jana chu bomb squad ho, bomb squad ti chu sipai, Assam Rifle ho, Assam Rifle ho hung in na. Bomb squad pa hin la um dan hi lai a hi. Chu ho hi. Tua lua ka vetsah na chu. Chi khat na hi koi hin, cha pa na chu ala doh hi a. Chan chu hi na, ji chu na mu nom soh kei diu ka tahsan dia chu kan koi hin. Amun location hoilai ham ti hong chun het nom soh kei dia chu kan koi hin na. Amun hi Molingphai to Leisang kikah hi o. Ti chu kan san hi ve. Ai jong le ka ga kap ti chu chan chu in tin na, na het nom diu. Chuban le amun jong na mu nom diu. Ka tahsan jeh a chu, chi jeh a chu. Kei jong tu jingkah chu, ka visit mong mong, Ground report deu dan ahilou ipi dan. Ka kap hin na. Chi hi. Ka kho. Chi khu Leisang hin na. Centenary Gate. Centenary Gate hin chi lai. Leinoi hin na. Lai hi. Lai leinoi a um e. Hai jong le. Chan hin ta te. Tunia ga kap thei. Phat kit dan video kimuto kit ta to, guys.